Goblin più forte. Devi coprirmi e basta. Più forte. Fai il video. Video. Vai. Grandissimo.